Haino hai TR01 AM 8282 marini khungsa bike malkhung lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Santir Bazar amchaio. Paithago o sago dukhu mannaino twlangjakha Santir Bazar Hangkor sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha TR01 AM 8282 marini khungsa bike malkhung lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Santir Bazar amchaio. Abai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu mannaino twlangjakha Santir Bazar Hangkor sakham nogo. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. একটা আমরার অফিসে একটা কল আছে যে নতুন ব্রিজের সামনে একটা accident, bike accident. তো আমরা সঙ্গে সঙ্গে গেলাম। তো নিজে নিজে একটা royal Enfield bike, Subhajit সুর, 24-25 বছর হইব আনুমানিক, তাই একটা পড়ে রয়েছিল। তো যেটা আমরা সঙ্গে সঙ্গে আমরা গাড়ি দিয়ে নিয়ে আসে মন্ত্রীবাজার হসপিটালে নিয়ে আমরা অ্যাডমিট করে আছি। এর পরিচয় জানা গেছে? না। পরিচয় জানা গেছে না, না? পরিচয় বলতে শুভজিৎ সুর, তার নামটা আর কি। Bureau Report, Chini Khorang.